គួរធ្វើដោយមិនដាច់កុំឲ្យចិត្តនឹកឃើញរឿងអកុសលដោយជួបនៅភាពសៅមងធម្មជាតិដែលឈ្មោះថាចិត្តដោយអត្ថគិតយើងទៅឲ្យវាមិនគិតមិនវាត្រូវតែគិតប៉ិនខន្ធថាយើងបង្កើននៅធម្មពលរបស់ម្យ៉ាងទៀតគឺសតិដូចមនុស្សយើងអញ្ចឹងប្រទេសណាក៏ដោយយើងថាអត់ឲ្យមានចោលហ្មងអត់បានទេប៉ិនសំខាន់ត្រង់ថាដើម្បីកុំឲ្យមានចោលយើងត្រូវធ្វើច្បាប់មានបលិសធ្វើការត្រឹមត្រូវអញ្ចឹងបើទោះជាវាមានក៏វាមិនហ៊ានទេចិត្តចឹងឯងកាលណាមានសតិជាគ្រឿងឃុំក្រងវាមិនសូវរញ៉េរញ៉ៃទេសតិដូចកាមេរ៉ាសវត្ថិភាពឬក៏ដូចជាបលិសចឹងហើយយើងត្រូវសិក្សាពីភូមិពីអារម្មណ៍របស់សតិនឹងតិចទៅវាសន្តិភាពនិយាយហើយឧស្សាហ៍គិតរឿយរឿយខ្លួនឯងនិយាយរួមទៅអ្នកដែលចិត្តមិនសូវស្អាតមិនសូវបរិសុទ្ធហ្នឹងវាច្រើនតែគិតរឿងគេច្រើនពេកគិតតែរឿងគេឃើញតែមុខគេហ្មងដូចមនុស្សតែក្រោកមកអត់មើលមុខខ្លួនឯងអត់ស្អាតទេធម្មតាប្រឡាក់ខ្យូងក៏មិនដឹងអីក៏មិនដឹងវាត្រូវតែប្រឡាក់នេះប្រឡាក់នោះអាចភ្នែកពពឹកភ្នែកអត់មើលងើបមកមើលគេមកអាណាមុខស្អាតអត់នេះអានេះមុខស្អាតអត់តែអញ្ចឹងវាភ្លេចឲ្យមើលខ្លួនឯងធម្មជាតិហ្នឹងវាអញ្ចឹងអត់មានកញ្ចក់ឆ្លោះមើលឃើញគេខ្លួនឯងអត់ឃើញហ៎សតិហ្នឹងដូចជាកញ្ចក់ឆ្លោះអញ្ចឹងយើងរាល់ថ្ងៃយើងមើលតែគេច្រើនជាងមើលខ្លួនឯងសង្គមយើងមិនថាសង្គមយើងសង្គមណាក៏ដោយអញ្ចឹងបើវាទៅទៅពៀនហើយវាមិនរួចវាមិនស្អាតសោះអាចិត្តហ្នឹងវាជាតែប្រឡាក់ប្រលុះវាចេះតែរឿងខឹងនេះខឹងឯនោះខឹងឯនេះខឹងឯនោះដោយសារអីវាអត់ព្រមមើលចិត្តខ្លួនឯងមិនឃើញអាចិត្តខឹងហ្នឹងក៏ជាកិលេសត្រូវកំចាត់ដែរណាវាអត់ឃើញអានឹងទៅទៀតណាវាគំត្រួតទៀតណាគំត្រួតថាអានឹងអញគ្រាន់បើអញចេះខឹងអញចេះធ្វើបាបវាអីចឹងទៅអញចឹងអញបានឯអញវាទៅអញនឹងទៅជាចឹងវិញទៅសាមើសាតាមដានទៅចិត្តនឹងចិត្តនឹងកំពុងគិតអីបើមើបិដកលេខ17ណា17សតបឋានសូត្រចិត្តទោះបីវាកំពុងរវើរវេងហ្នឹងក៏តាមដានវាទៅចិត្តកំពុងអីឥឡូវហ្នឹងដូចនិយាយហ្នឹងអញ្ចឹងកំពុងគិតអីនិយាយឥឡូវហ្នឹងមានតែដឹងជាងយើងតាមដានយូរយូរយូរយូរដំបូងវាពិបាកមែនណាបើនៅយូរយូរថ្នឹកគណៈយើងមើលមុខគេហ្នឹងដឹងចិត្តភ្លាមដឹងដោយសេចក្តីស្អប់សេចក្តីស្រឡាញ់ភ័យបាទដឹងភ្លាមហ្មងព្រោះវាគណៈយើងលើកទូរស័ព្ទហ្នឹងលើកទូរស័ព្ទហ្នឹងដឹងអ្វីដែលព្រះអង្គឲ្យដឹងហ្នឹងគឺអាជីវិតរាល់ថ្ងៃប្រចាំថ្ងៃហ្នឹងសំខាន់ណាស់សំខាន់មែនទែនបងយើងហងៃយើងអញ្ចឹងមិនព្រឹកមិញញាតិញោមមកសួរថាអ្នកធ្វើបន់ច្រើនមិនក៏វាចេះតែអញ្ចេះចេះតែអញ្ចោះមើលទៅចិត្តហ្នឹងវាចេះតែក្តៅក្រហាយអីអញ្ចេះអញ្ចោះដូចតែយើងហងៃបន់យើងសំដៅទៅលើតែពិធីគេពិធីកម្មដោយកតញ្ញូអីអញ្ចឹងបើថាបានធ្វើកម្មវិធីកតញ្ញូអញ្ចឹងទៅអាហ្នឹងយើងហៅថាបន់ណាបន្តិតពិតបំណងរបស់ប្រពន្ធមិនចង់ឲ្យយើងទៅធ្វើវិធីអញ្ចឹងណាគឺធ្វើរាល់ថ្ងៃធ្វើរាល់ថ្ងៃតែយើងទៅធ្វើកតញ្ញូមួយថ្ងៃហ្នឹងឲ្យម៉ែយើងរស់មកយោមិនកើតវាទល់តែមើលក៏រាល់ថ្ងៃហ្នឹងយ៉ាងណាមិញបន់ដែលវាទៅជាអាចិន្នកម្មណាគឺរាល់ការគិតរាល់ការធ្វើតាំងពីដេកដើរឈោងអង្គុយទៅយើងអត់មានណាដឹងជាងយើងឯងអាហ្នឹងឯងដែលប្រពន្ធឲ្យយើងតាមដានដឹងហ៎ជាយឹមដឹងលើកទូរស័ព្ទខលរឿងយើងដឹងភ្លាមដោយចិត្តលំអៀងក៏ដឹងដោយចិត្តខូចក៏ដឹងឧទាហរណ៍ថាមនុស្សមិត្តភ័ក្ដិស្គាល់ច្រើនទាំងប្រុសទាំងស្រីប៉ុន្តែហេតុអីអាចិត្តហ្នឹងចង់ខលទៅទៅស្រីស្រីដឹងភ្លាមវាលំអៀងរឿងអីយើងដឹងភ្លាមតាមដែលដឹងអាហ្នឹងបាសក់បាសិកាដូចគ្នាអញ្ចឹងម៉ែនោះនឹកយើងមិនខលចេះតែខលទៅញោមនេះញោមនោះមិនវាចង់បានអីគេនេះចិត្តហ្នឹងយើងព្យាយាមដឹងលោតគ្មាននាទីណាដែលថាចិត្តវាមិនធ្វើការទេយើងដឹងចិត្តយើងហ្នឹងហើយបើយើងមិនព្យាយាមដឹងខ្លួនយើងឲ្យពីណាមកដឹងជំនួសព្យាយាមដឹងយូរទៅវារួញឯងលែងហ៊ានបេះផ្ដាស់អីច្រើនព្យ
Chiêm đằng try to understand chiêm đằng về tụi bây dân à lâu dân chồng vậy là nay dân sọp dân chồng vậy to tụi bây nắng đòi ca phải chư rồi có đòi ca đư đòn đòi ca phải chư đằng liền mến thao về oai bên đây dân đằng đằng tới coi dân chiêm đằng thao về dịch tô về mình là o oai phò dịch tục dịch thua phơi chặt sao mà đằng liền anh miên này đăng chiêng giờ này nắng đạp bịa vào ông mà tù sang với chật tăng tù sang chật tân tập bị chia này tệ thế này tù chật prokop đời tù sát có đằng đăng à tù sát nắng ở miền mình thường mấy cầm oi tù sát cao no bộ phốt đến nay tôi than chắc bởi thà thường mấy cầm oi tù sát món trăm bảy mươi cha na tù sát năng thời út thạch chăng rồi có mô hàng về chật tăng mô hàng chật tăng được chia này tại là ngôn nó là ngôn ấy phần à mình đăng thả là ngôn nó tiếc đang luôn cày lên phần à chật cầm phong từ là ngôn vừa đăng ấy xẹp thật đăng thật ấn chật nên là ngôn chật nên là ngật chừng đăng vừa đăng ấy cật ở trên ấy sao đăng là đăng tiền anh ấy đăng là ngôn anh đăng chạy hay mình thơ mấy ở chlát bạch tôi thơ mấy ở chlát đấy đăng từ là ngôn sẵn đấy và dân vì chết làm đang ở lại là ngôn luôn ấy mà chụp là ngôn khởi à rìa kiềng với chật tặng rìa kiềng chật tân tập chia niệm tệ tu chật prokop đời rìa kẹt có đấng chư bát tha chật prokop đời rìa kẹt nẹt cổ pung chum ran thua nó nghe rìa kẹt cao chung cao nó tôi nức hơn cái nức hơn như ai rồi lanh đi nó trong ban đi nó tạm đàn tiền nó ăn nó chật khô ăn nó chật rìa kẹt vì bà lạ với cả rộ cái này đằng rằng ở miền phía dưới tụt tụt thà cùng oi biển nước ở đằng cùng oi biển nước ở đâu mấy này chật với tay thành nước thầm đã phân số thành nước đòi chật ấy miền cương bà lạ ấy kha phía dưới đằng rằng phía dưới đằng try to understand hai đứa nó đang sùng khán á hay cùng thằng nghe chứ mình nghe vậy mà nước ai chứ nhé kì khuôn ai chla khuôn ai bỏ cay dây dây chứ nhé kì anh đang cái ai miền mình nước sở nó đền vậy cho nè cái phần à chi diêm ta mà chật khôi luôn ấy nên mình không nghe so lại nâng chẳng bong priệp thiệp ở dân sẽ đạp vì đường nâng đền bong tha mà đi vì khổ tặng lại mau bởi nẹ tặng lại mình ai đăng chật là bỏ nẹ đợt tế tế xâm rạ phần đăng sân cho màu mơ chật luôn ấy bình nè bong tha màu mơ chật luôn ấy bình mà nên bị khó tiền lại đôi chưa cầm lo cầm mông sẽ lành luôn cái tay để cho nó không vật thọ để miền bùa thá miền chùm năng phát màu vinh đầm bay mê xua thá đầm bay bà gọt thá ta mốc xa hạt hơi rừng nở bùa xa mày muốn cái cho nó tự nóng ấy chăng ta miền cao miền ấy để lư thá là chăng ta hay bọn ông xua thà bớ cà na chlo tới khơi bật lạ khơi mục luôn ấy nó bật lạ ta cái cọp bay thử mít để mình đốt sờ lại mục mằng mắng anh bị khọ từng lại thà ôi ta khơi bật lạ bật cắt chi liền chân nhỉ bật bút khẩn nom như một đắng ấy một đăng thả năng về mạch ở đăng chữ ba thà vừa năng về miên tục với miên tô hiểu mạch thẩm đăng và năng vui pin năng tới à ca le bong cả đói à ca thôi giang mạch cả đói lời dương ấy dương ta ông mình mà ham tao cũng thưa năng thưa đi tao mẹ này cứ ở đằng dần đằng chữ ba dần đằng chẳng suy diêm chẳng tứ cả na group của ông đang thu chất á hay ai nhìn nhầm tự tuôn group cả lại tài sản này chỉ vật up and down our life there are many ups and down chỉ vật dương cứ thay về là ông bị chọc miền bị na là ông tật là hốt miền bị na sọc tật là hốt của lô cả thua tiền bầm bay nắng tu bay giang ná có việc thở tầm mạo bịa sao bịa nên tia rừng ở cọ rừng lõ là na tôi chụp ta rừng lõ nó nông lộc này ăn mẹ này nát thệ lô cao là nên tị tàu của cô là mối đây mình trâu kê nên tia nó mình miến nó lõ bò để sất vì thà là o được mấy viêm thở chật mòn vì thà soi đơn là muộn phần từ từ câu vì thà chăng ảnh nắng thơm mày ạ xây để thà chiều và thọ mùi hay quặp chật mà được nồng lô được có sạc nồng lô cục nè nó
Khi mà nói thoại của bụng dây thôi nó mà nó miền mà nó bên chất đừng ngó cả ọt đấy. Nó no. Có một mến ban đây tập biện nó về ạ cọ bàn kia mình chô chất ở đây biện nó lo cái đó. Bụi ạ ca chô chất nó về miền lệ cả nạ bì. Chô chất bỏ sạt lộ với mũi đòi ẩm nái sập hiệu về ất thà rộm. Sập hiệu về ất thà rộm bên đây thà rộm bó nó lo mến. Về trâu mến, về trâm trâu mến. Có chỗ chất bình chất tử ở nâng hạ ta sập hiệu về ất thà rộm. Mên đây thà vì là ồ mên xóm cụ đọc cả bình chất mên. Vân mùi tiết hạ ta bà rẽ cặp bạ ất thà rộm. Rồi bò, à cỡ tế, bân, bân là sát nâng cực thà là ồ. Rồi bò mân là ồ sao bân là sát nâng cực thà là ồ. Đôi chì liền mụa chăng, đòi sập hiệu về ất là ồ. Cứ đừng sợ ý nâng. Bân đó chạy đó là thật cầu ấy nâng với cực thà là ồ bảo vệ. Bên xuống thật là bó nó vẫn là ọt thật đấy. Đôi dịp hiệu vệ ọt là ọt không? Ừ. À. Đó từ cả lãnh xa lòng rư cỏ kre xa bu cả lãnh xa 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 nâng. À nâng đôi dịp hiệu vệ chỉ mà nụ tu từ bình chất thật cả lãnh nó vẫn là ọt về xa. Bên tôi xuống chú rụt mà. Tôi xuống thật cầu mà về mà nâu à. Với cơ thả nà khỏa. Chẳng vừa mau bị chặt đang từng ở mind create everything chất từ bằng cả rừng cục giang tuôn miên từ chất bán cục giang cả trời mình chọn đây họ ngày nắng bị rướng từ chất này vì mới hướng kê để hướng hướng chất này vì phục lúc mới rừng ấy thì cứ rừng chất này bắt đầu vật miên chất nhưng có chọn đây còn miên ấy sao còn miên ấy sao rương khai dân cận mới không khổ xa cả đó rương bạch chăn khnê luôn cặp khnê lưng che tức acid đấy hướng tích sát đấy phần mà nó che bọc co chạ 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 tôi chỉ rương bọc phân đây bọc phân na tôi chỉ chlu khnê tôi chỉ mơ mục khnê mình chăm tôi chỉ tích sát nữa là hốt đau tôi sẽ lập khnê của mình này thành tích đấy ngang chẳng natural one sọc sọc bài natural one bài này vừa nè su thật ta chờ rất mà nốt ai plan phải đồ bàn đại được tệ plan phải đồ bán phần ở việt nam plan phải đồ bàn này chờ rất nó bởi vì bịa phần nâng phần ở chờ rất không ai dương đại này dây nó không đăng thời dương dừng dây trầm na đấy vô tổ đo việt sana tiết được khỏi hao thời chờ đợt đây chuẩn cá là bờ bờ việt sana bên đây thời tổng loạp á chỉ cài về bị dốt đứa con về chơi bị dốt tổng loạp về hàng lập pô chứ đứa con tổng loạp anh đứng bên không ai với hao thời chờ đợt này bên mấy này à biết loạp mọt lư lư anh đứng chỉ việt sana này mình chỉ chờ đợi chờ đợi với tiện tôn chỉ mùi nâng nâng niệm mật thua hàng khnồng về để chờ đợi khnồng để thua nữa về còn nâng niệm mật thua hàng khnồng chỉ tô xạ chờ đợi để chập khẳng về còn nâng chật mô hạ chờ đợi ngư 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 ấy chứ ắt sâu đằng này sự thi chờ đợi sủng bô đòi ca chỉ đẹp là chỉ mùi nâng quân cứ sự đầy là ỏi chẳng ta rìa kẹt chảy đất mà nước sờ lanh nước chinh tận nắp yên của ông mơ mộng nó cứ chọi chẳng nó chỉ rìa kẹt chảy đất vì tạ cả chảy đất mà nó cất chờn nó vơ là về chảy đất nó chỉ chảy đất phần mà nước dân đình dây chảy đất họ ngấy nó vô biệt thờ việt sanh một thôi chỉ chảy đất chân việt sanh nó tụ bay chia prà hòn có lộ lê hạt bán này thì họ đội sờ đẩy bọt ấy lộ lê hạt bán này lộ hiệp lập phần lập bô chứ đã tốt lụt lột lột ấy chẳng ta vẫn mình chỉ ạ có xa là chỉ chỉ rắc với thuộc còn đây chỉ ca thuộc nông chất với mình ạ có xa là gì để khai mọt thì anh ạ có ấy chẳng ta vẫn nông chất ở đây nâng chỉ chỉ rắc à chỉ việt nam mình chỉ chỉ rắc đấy chẳng chỉ rắc ai khai bắt đầu bán nâu phê ná đài miên ca dù đang ở vầy bị xe ai đồ bán ai đồ bán
nơi bề để miền ca yul bị xe mùi nè để thà không bị mùi cái thà pin hà ấy mùi để thưa ơi plak đồ ca yul đằng nè ai đi mình đâu chỉ bị xe bề để khơi thua sầm rạch thua ấy chẳng tới cứ ai đồ bạn ưu tiên họ được lọt để chạp khăn chạp ấy đó là còn chạy thua nó thua chẳng tới đồ completely mà đồ bạn mà vẫn thay bờ mình toàn miền ca yul đăng bị xe nhẹ luôn giang bị xe thế đồ bà này nè nhẹ đợt tây mà đồ bà này miền miền là luôn ai nhỉ phần luôn ai nâng cả đau thì mình toàn khơi nhà vây bị xe để hà ta khơi thô nâng tới gọi đồ ở bàn được thế này đầu tiên đi mong đọc mùa chiến ngay cơ thà phần đăng cho ngày đi về miền pi gần nạt miền vẹ môn vẹ cơ để xa internet đạt mình số mà chia sẻ rồi còn quá khá để cả miền đòi à, chê tình là à, rồi có ca dù mình đòi vẫn là xâm khăn bàn chia thông mà tiến xâm rạp kịp chà nà thường ọc nê bò xôm nà mà xa lê bà thê rạc rụp ọng bà nà bô lê nhận ông bột bò sạch thường ọc bò chụp nê sạp bà đà kào ngay sọc tà đà. Thank you.